hapon, kids! Kumusta? Are you ready to let your imagination fly high into the Cebuano sky and your wonder go under and to the depths of the Cebuano Sea? As you have observed, we may not be in Casa Gorordo Museum now because of the quarantine and rising cases of COVID-19. But Handurawan storytelling continues. Promise we will go back to the Casa Gorordo once it is okay to do so. Our story this afternoon is a folk tale about a cicada, an insect, and a lion, said to be the king of beasts, and how they became enemies, and how the saying, size does not matter, is really very true. You will learn the importance of staying humble, being patient, and showing respect for everyone, regardless of their size. Just like our previous stories, I will be reading this afternoon story in both English and Cebuano. Are you ready, kids? King Cicada and King Lion. One fine afternoon, King Cicada trilled happily from the forest floor. Usa ka manindot nga hapon, si Haring Gangis nag-awit samtang galigid-ligid sa salog sa lasang. He sang. His song echoed throughout the entire forest, and other animals stopped to listen. Niawit siya. Iyang awit nilanog sa tibuok kalasangan ug ang ubang mananap ni hunong aron maminaw. Well, all animals except one. The ground shook as a huge beast leapt over the bushes and landed right on top of King Cicada. Aw, tanan! Wera usa. Niuyog ang yuta. Samtang usa kadakong mananap niambak sa kalibunan. O nitugpa diha gayud sa ibabaw ni Haring Gangis. Ouch! King Cicada screamed. Agay! Nisyagit si Haring Gangis. King Lion roared. The strength of his voice drowned out King Cicada's trilling. Roar! Nidumunog si Haring Leon. Ang kakusog sa iyang tingog nilumos sa kanta ni Haring Gangis. You're stepping on me! Hoy! Imo kong gitumban! King Lion looked down and lifted his paw. Nitanaw sa ubo si Haring Leon ug giisa ang iyang kuyamas. He laughed at the sight of the small insect staring angrily at him. Nikatawa siya sa pagkakita sa gamayng mananap nga hait kaayog tinutukan niya. What an insignificant thing you are, he said. You're so small you couldn't even lift my paw to free yourself. Kawala ba'y hinungdan mo? Niingon siya. Gamay kaayo ka, di man gani ka kaalsa sa akong kuyamas, aron pagbuhi sa imong kaugalingon. King Cicada gave himself a good shake and flew up so he was eye level with King Lion. Giyug-yug ni Haring Gangis ang iyang kaugalingon ug milupad siya. Tupong sa mata ni Haring Leon.
How dare you speak to me that way? I am King Cicada. You must apologize immediately. Kahilas gud nimong nakasulti kag ingon ana nako. Ako, si Haring Gangis. Pangayog pasaylo karon dayon. King Lion laughed so hard he rolled over on his back, his paws clutching his stomach as he wheezed. You? A king? Nipuhakak og diligid sa yuta kalingaw si Haring Leon. Iyang kuyamas nagunit sa iyang tiyan ug naghangos nga niingon, ikaw? Usa ka hari? He burst into another laughing fit. Nibalik og buhak-hak siya. You're so tiny and useless. I could crush you with a paw. Oh wait, I already did. Kagamay ni mo og way gamit. Mapisatrati ka sa akong kuyamas. Aw, kadiyot lang. Ako naman di ay kang napisat. King Lion continued rolling around the forest floor, shrieking with renewed laughter. Nipadayon si Haring Leon og ligid og kinatawa sa salog sa gasang. Samnatay niyag kinatawa. And apologize? For what? King Lion hiccuped as he stood up from the ground. Ug mangayog pasaylo? Para unsa? Isiok nga nitindog gikan sa yuta si Haring Leon. I am King Lion. I am the strongest and fiercest creature in the whole world. That means I can do whatever I want. Ako si Haring Leon. Ako ang pinakakusgan o pinakabangis nga binuhat sa tibuok kalibutan. Nagpasabot ni nga makabuhat ko sa tanan na kung gusto. He puffed out his chest and lifted his chin and said, "You are nothing compared to me." Nipapuhot siya sa iyang dughan o gisaka ang iyang suwang. Wala ra ka kumpara nako. Then you leave me no choice, King Cicada buzzed. Mao nga wala ko'y mabuhat. Nihagyong si Haring Gangis. I declare a war among our followers. Let's see who the most powerful beings in this forest really are. Makigubat ko sa imong mga sumusunod. Atong tan-awon kung kinsa ang pinakagamhanang linalang ni ining kalsangan. King Lion stood straighter. I should lead the animals who walk on land. The tiger, the horse, the bear, the buffalo. They are all my followers. Nitindog og tarong si Haring Leon. Akong panguluhan ang mga mananap nga naglakaw sa yuta. Ang tigre, kabayo, oso, kabaw, silang tanan, akong mga alagad. King Cicada thought about it for a moment. All right, if you will lead them, then I shall lead the insects and the birds who will fly freely in the air. Nakahuna-huna o gadiyot si Haring Gangis. Sige, kung ikaw ang mangulo nila, ako sab mangulo sa mga mananap o mga langgam na naglupad-lupad sa kahanginan. I hope you're ready to lose. King Lion taunted as he turned away to prepare his army of land animals. Pag-andam na, aron mapildi! Tamay si Haring Leon. Samtang nilakaw siya, palayo. Aron handa mo na ang iyang hukbo sa mga mananap sa yuta. King Cicada remained hovering in the air.
shall see you here in 3 days' time. Nagpabilin og lutaw si Haring Gangis sa hangin. Magkita ta diri sulod sa 3 ka adlaw. King Lion called all the animals on land with a mighty roar that shook the leaves of all the trees in the forest. Nibagudlos og makusog si Haring Leon nga niuyog sa dahon sa tanang kahoy sa lasang aron sa pagtawag sa tanang mga mananap sa yuta. King Cicada sent out a special call to gather the birds and insects of the forest. Si Haring Gangis nipagawas og lahing tawag aron sa pagtapok sa mga langgam o insekto sa kalasangan. Both sides wanted to win the war, but no one wanted to win more than the King Lion. Ang duha ka kampo gusto gayud makadaog sa gubat, apan walay lain nga mas naglaom nga makadaog, kundi si Haring Leon. "You're all bark and no bite, dog. Give me more bite," he hollered. Puros raman ka paghut og walay paak iro. Paak diha pag-ayo. Hulbar ni Haring Leon. "Come on, rabbit. You call that a leap? Move faster, faster, faster!" "Pastilan, kuneho, maunay ambak nimo. Paspasi pagliho, paspasi pa." King Lion snapped at his followers as they ran drills to prepare for the war. Sigig banghag si Haring Leon samtang gasigi silang pagbansay o pangandam alang sa gubat. "Put your weight into your stumps, Carabao. I want the ground to shake. Pagbugati pa imong tunog, kabaw. Pauyuga gyud ang yuta." All the land animals did their best to keep up with King Lion's demands. Ang tanang mga mananap sa yuta naninguha gyud nga apason ang mga bungat ni Haring Leon. By the time their 3 days were up, they were weary from all the training. Pag-abot sa 3 ka adlaw, ipangkapoy na sila sa tanang pagbansay-bansay. They marched in unison until they arrived in the clearing, King Lion in the lead. Sa adlaw nga gitagana, ni marcha ug dungan sila hangtod naabot sila sa hawanan. On the other side, King Cicada flew in with his followers. Sa pikas nga habig, nilupad si Haring Gangis upan sa iyang mga sumusunod. "Attack!" they all cried. "Sulong! Hasmang!" Syagit sila dungan tanan. King Cicada's followers scattered across the clearing. Nikatag sa hawanan ang mga sumusunod ni Haring Gangis. King Lion's followers did what they had been trained to do. Ang mga sumusunod ni Haring Leon nibuhat sa ilang nabansayan. Tigers swiped at a group of ladybugs hovering near him. Ang tigre niwalis sa usa ka grupo sa mga bao-bao nga mubuglupad. Horse neighed and reared on his hind legs, aiming to stomp at the beetles on the forest floor. Ang kabayo nibahihi o nipatid sa iyang likod nga tiil. Bear climbed the tree and reached for the colorful birds perched on a high branch. Ang oso nikatkat sa kahoy o nikabot sa mabuluhong langgam nga nibatog sa taas nga sanga. Cow headbutted a group of moths clustered by a bush. Ang baka nibunggo sa mga anunugba nga nagtapok sa libon. Wolf howled at the bees, who buzzed in circles around him. Ang lobo niuwang ngadto sa mga buyog nga nagtuyok-tuyok
naglibot kaniya. Pig snapped at the mosquitoes trying to suck his blood. Ang baboy ni hambat sa mga lamok nga nisuway og suyop sa iyang dugo sa likod. Cat hissed at the beautiful butterflies hiding in the flowers. Ang iring umisit-sit sa mga matahong nga kaba-kaba nga nanabo sa mga bulat. And Rat tried to sneak up on a group of owls, hooting softly as the battle raged on. Ug ang ilaga, niukoy og suway sa mga mangak, nga namuhan samtang nagsigig padayon ang gupat. King Lion growled and leapt for King Cicada, who flew out of his reach. Si Haring Leon ningulog o giambakan si Haring Gangis nga nilupad layo sa iyang pagkabot. This time, it was King Cicada's turn to laugh as he watched the land animals slowly tire out. Even King Lion. Karon, si Haring Gangis na pwede katawa samtang nagtanaw siya sa mga mananap sa yuta nga inanay nga gipangkapoy. Get back here, Cicada! King Lion panted. His movements were slowing down. Balik dinhi, Gangis! Hangal ni Haring Leon. Nihinay na og sugod ang iyang mga liho. King Cicada continued thrilling. His followers waited for his signal. Ang sigig awit ni Haring Gangis. Ang iyang mga sumusunod nagpaabot sa iyang sinyas. It wouldn't be long now. Horse neighed and landed on a beetle, and he whined in pain. Ouch! Something pinched my hoof! Nibahihi ang kabayo, ug nakatunog siya bakukang, ug nibahihi siya sa kasakit. Agay! Anay ni kusig sa akong tiil! Cow missed his mark and hit his head on a tree trunk instead. Ang kabaw wala kaigo sa iyang gitumungan, ug napakong ang iyang ulo sa punuan hinuon. Wolf choked on a stray bee as he dodged horse's wild gallop. Ang lobo natukan sa naisalaag nga buyog sa iyang paglikay sa patakang kunat sa kabayo. Pig ended up on his back, unable to get up, and baboy natuwad o dili nakabangon. The cat yowled and tore across the flower beds. Ang iring ni agungoy o ni karatil og dagan sa mga kabuwakan. Rat scurried away from the owls who planned to make him their dinner. Ang ilaga niya payapa palayo sa mga mangak nga nagplanong himuon siyang panihapon. All the land animals were tired of attacking thin air. Ang tanang mga mananap sa yuta ipangkapoy nagsulong sa hangin. Eee! King Cicada trilled. That was his signal. Eee! Niawit si Haring Gangis. Mauto ang iyang sinyas. Together, the insects and birds rose as one and did what they're trained to do. Dungan nga nilupad ang mga insekto o mga langgam o ilang gibuhat ang ilang nabansayan. The ladybugs released a cloud of smelly gas that made the land's animals' eyes water. Ang mga bao-bao ni pagawas o mapanganod nga bakong hangin nga nakapahilak sa mga mananap sa yuta. The beetles snapped at everyone. They came across. Ang mga bakukang namaak sa mga mananap nga ilang nasugatan. The birds dove and pecked at exposed skin
as their enemies ran for cover. Ang mga langgam ni Saum ug nitusik sa mga panit sa ilang kontra nga nanagan manago. The mosquitoes feasted on the rich blood of the animals. Gipistahan sa mga lamok ang mga dugo sa mananap. Stop! King Lion cried as a hornbill swooped down low and pecked one of his precious hairs out. Stop, please! Undang na! Nihilak si Haring Leon, samtang ang kalaw ni Saum paubos ug nituhik ibot sa pipila ka lugas sa iyang bililhong lambungay. Undang na palihog! I can't hear you! King Cicada trilled happily. Wala ko'y nadunggan! Payon na niawit si Haring Gangis. Please stop! I'm sorry! I'm sorry! King Lion called out, ducking a sworn of bees intent on stinging on him. You win! Palihog! Hunong na! Pasaylo ako! Pasaylo ako! Isangpit si Haring Leon, samtang nilikay sa bagang duot nga buyo nga buot ikutan siya. Daog na mo! You win! Dog cried. Daog na mo! Nihilak ang iro. The rest of the animals joined in the chant. We're sorry! They said. You win! Ang ibang mga mananap niapil sa pag-awit. Pasaylo ami! Sila miingon. Daog na mo! King Cicada sang. Miawit si Haring Gangis. His followers stopped what they were doing and arranged themselves behind their leader, waiting. Nihunong ang iyang mga sumusunod sa ilang gipangbuhat o gihanay sa ilang kaugalingon sa likod sa ilang pangulo. Unang paabot. I believe you have something to say? King Cicada said to King Lion. Dili ba na akay isulti na ako? Si Haring Gangis niingon kang Haring Leon. King Lion bent his head and sighed. You win the war. You are not useless. I am sorry. Please, forgive us. Niduko si Haring Leon sa iyang ulo ug nang bupaw. Kamuy daog sa gubat. Nasayop ko. Naagayod mo'y pulos o balor. Pasaylo angin. And King Cicada prompted. O si Haring Gangis nagpaabot. You can have the plants and sweet flowers of the land, King Lion said, amidst the surprised grumbling of his followers. We will eat what you do not take. Inyuhan ang mga tanong o tamis nga bulak sa gingharian. Niingon si Haring Leon. Bisan sa nakalitan nga bagulbol sa iyang mga sumusunod, among kanon ang dili ninyo kaunon. You will eat our leftovers? That's a deal! King Cicada sang. Inyong kanon ang among salin? Amo ng dawaton. Niawit si Haring Gangis. He turned to his followers and said, Let's celebrate our victory! Nilingi siya sa iyang mga kauban ug miingon, Magsaulog kita sa atong kadaugan. King Cicada's followers cheered and followed their leader back into the depths of the forest.
Nagmaya ang mga insekto ug langgam ug nisunod kang haring gangis balik sulod sa lasang. King Cicada lead the singing. Nangulo si Haring Gangis sa pag-awit. The mosquitoes and the beetles harmonized with him until the whole forest buzzed with their victorious symphony. Ang mga lamok ug ang mga bakukang niduyog kang Haring Gangis ug ang tibuok lasang nihiring sa ilang madaugong simponiya. Kids, did you like the story you just heard? What did you think of the way King Lion acted just because he was big and strong? Do you think a fight between King Lion and King Cicada was necessary? Aside from the apology, do you think it was fair to give the King Cicada's camp the first choice of food to eat, and King Lion and his beast eat leftovers? Tell us what you think of the folk tale, kids. Ask your parents or teacher to send us a message at facebook.com Gabi sa Kadilim, Cebu. Also, there are questions at the end of this video that we will be posting so you can talk more about the stories with your parents or teacher. Just remember that every second Friday of the month is Storytelling Afternoons in Handurawan, Cebuano Tales for Children. Bye, kids!